mundu tamae meiro teine Odokana etagoli ragedito Eke mogaroroka endoire vivitari Derita dato vivitari malare Atende nangoma Bayoni seisi etagitare yete Tingamane wendo Eyagodie yagodie Yagodie dali Yagodie yagodie Wendo nende ratana Wendo aku eodoke Tiamoto Kajeke la boge Eshiamoto Edage tari aroiga Digita daine Randa jite kajeta naga Yagodie Dole yagodie Taiga ni dagale akwa Yakara le arire Enekwe aliria mwendo Wato mire andaito Mayane nangoma Nangiawana mekanda Akoreire kuruka Siano ereiro Kewa bata kema Yagodie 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 ndali Yagodie yagodie Wendo anende ratana Nendo waku eoduki Tiamoto Kajekera mboge Ege tomi kiandwale Takire kwanyu Kera wadire loko Kaliko idato tiru Ora kejera Wagwidero Kanda kiyo neitoi Ebwendo atuere gaine Ende amolidoko Molidoko wabira Kaendari ganeire Kewatigire Gokoya moshokwa Koya gebwokoko Yagodie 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 ndari Yagodie yagodie Mwandane deretana Nendo aku eodoke Tiamoto Kajekera mboge Eshiamoto Ekwanderera lendioide Kwenda ujigwe Ndagitari aroiga Tena wenda wayakwa Akolondole Tigiti livolivyo Eane kanyaga Ekwanderera lendioide Kwenda ujigwe Ndagitari aroiga Tena wenda wayakwa Akolondole Tigiti livolivyo Eane kanyaga Yagodie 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 ndali Yagodie yagodie Mwendo nederetana Nendo waku eodoke Tiamoto Kajekera mboge Eboge shiamoto Special request.
Maito
na giongoro dewe matole na keha mami Kiriaki menangi rongia nikiake melunaga Ewa meniro nyondo ito Kine watu siarae Nikiangu sama kana la mengu etembega O siara tikumbia mami eko atikumba Nikiangu sama kana la mengu etembega O siara tikumbia mami eko atikumba Hagia bono, le date na bena, mami. Inyakini mulugiro, ikini kamaito, kini kamami vito, kamara ke atwae, usiame tu agatakai na le mapurani, osho endaga kuina mia na yo akerende, usiame tu agatakai na le mapurani, osho endaga kuina Hagia bono, le date na bena. Ando modoro ni ando avena kaida modoire. Bone maru hagia bono, le date na bena. Aya. Kidake menage rogia, njoke na luna. Eva nani rodio dovita, teneva kusiara. Nikango zamakana, lo me akueta bega. Siara tukumia mami ko atikuma Nikango zamakana la me kueta bega Ko siara tukumia mami ko atikuma mami Isini la siga na tia selina mondo enyo tugio igana tatia akwangalo nyanda ndali yangira kora ndange mobera Siali ne kenyo kya kai koko mami vitu Adali diange ira kola nange momera O siali ne kenyo kya kai koko mami vitu Aya Isini na siga na tia selina mondo Ene utugi igana tatia Kwa kalo jonda Adali diange ira kola nange momera Kenyo kya kai koko mami vitu Adali diange ira kora nange momera Oshari ne kenyo kya kai koko mami vitu Ae
tari ayaga kuona ngere manjira anda etire ni wenge kana getawe dikana shokere maitia ayaga kuona ngere manjira anda etire ni wenge kana getawe dikana shokere maitia Nigucokia version ya rwimbo ru njugage ndi haha wa Muthoni ndi haha agwakirega maundu magirite kwagira thiini wa tafarira ya Mugithi live nigukurite wona mohoro marikia tugukorwo tugicokereria na tukite na njira njega muno tukiuga ati ni weekend ya Christmas wa Muthoni bikani ramenya uhoro ucio docio no ndirikaririe ringi na ringi na ringi na wi thiini wakwa thaici yes ni weekend ya Christmas na hiwe withire gicagi wakiaga handu ha guthii twi nawe haha gutigirira ati we ni uraigua Friday yaku ni yagirira muno makiria mendete kumita members day Gakimera Muthoni's day wa Muthoni ayekwira watuika memba ukamboga tuika memba wa tafarira ya Mugithi live tugakorwo tukinyitanira na njira njega na nigetha tumenye wi memba utwandikagira ndumiriri nguhe kwitukira kifugu mugwanja kifugu imwe mugwanja kana uguo ni kuga 0701 17 na ni andu ingi muno wa Muthoni maratuma request ndirona mundu gwitwo Mose kuma Kiawara thank you muno ni undu wa ndumiriri yaku guku Kitengela na Nkopil turi Mugithi-ini wa Njata TV tuhurire Johera Mishashu Johera ni Ole Mureithi wa Bonga Point Bar thank you muno ni undu wa gikara thiini wa Njata TV kwi uraiga ainirwo Mama Kiwinya jamaa wa badie kwa muno ni gisheru wa Charity kuma Keno thank you muno ni undu wa ndumiriri yaku Jaki wa Rungai thank you muno ntuona ndumiriri yaku show iguru muno geithia one man guitar jitagwo Khalif kuma Majengo mwena wa Nyeri thank you muno gacuki ndi Gorika thank you muno gacuki wa Gorika ni undu wa ndumiriri yaku rugati ungithakirwo rwimbo rwa Samido ndiri mutwe mwega bani uri mutwe mwega ii wa Muthoni kai ni ngadimenyaga kindu kimwe tu ithuothe andu aingi kwa jarume matiuri kai agadile mutwe mwega susi wedai doti ni ndire wao ukauga ati ni uri uhiga hau ni ho heki muno atukarira nariria andu wao ati rega athirimo ni gutuo tutuo tutiri mitwe no ni mumiri okay Shish babe kutoka Ruiru asanti sana nituona ndumiriri yaku Mama Brandon wa arauga thakirwo rwimbo rumwe rwa Kamande wa Kioi wa Muthoni na ni andu ingi muno andu akandara me mitambo-ini andu a Nyeri ni ndirona me mitambo-ini kuri angi mahuraga ati ndumiriri cio ndirathoma ungiona ndumiriri ici ona no ukene muno ati ni nginyagira imwe andu a Mathare onao me mitambo-ini Naivasha onao me locked kabisa
Oi mundu uga hiyo mix iko chonjo kabisa na nauga ni wako na ile mtu mwega ndiwe uria tugwika. Aha, thank you muno Peter kuma ol kalau, thank you muno ni ndu andumiriri yaku na ndumiriri ni nyingi muno na nitugukorwo tugithie na mbere uthoma o uria uratutumira kwi mundu rauga ati dunia misete sister Winnie ri no ende kuinirwo rumwe rwa sister Winnie. Netomete sister Winnie nendacoka netomete Mwe rathuriene etomete tometri anatuga netomete netomete ni na ni andu ingi muno kuma molo andu othe mekundu guothe marakorwo magitwirorera nturamenya ingi ni mathiete gicagi wa Muthoni kuko mana tona magicagi gicagi ni kioraigwa kwina andu a molo kwina andu kundu gutiganite ginya Shirwa Gikuyu akiri mitambo-ini very good tukaigua wega tugakena muno makiria ndu wakomea hau mitambo-ini no ni ndahoya gweterwo riri thikũ ya mweri ĩmwe na twina ya mweri ĩmwe mwaka good yes na reke ngumenyithie wa Muthoni twina undu ungi mweru twina tukenge tuciare thiini wa Njata FM na tondu Njata FM me thiini wa tabarira ya Mugithi live ni wega tumenyithie andu aria maratwamukira twina gakenge mwena wa Mombatha kenge mwena wa Mombatha yes Njata FM ni raiguika Mombatha riu. Oh, what a good thing. Like when you githungu. What a good thing. Ndamenya igwa Mombatha no uga kena andu a Mombatha ni wega tumumenyithia ati no korwo kiamukira Njata FM kuhitukira mitambo ya 93.5 no korwo tukitwamukira mwena wa Mombatha ona Eldoret tu. Oi. Nikiara. Sio negai. Yes, mwena Eldoret no korwo gitwamukira kuhitukira 92.6 ona Meru tukiriku. Ona Meru tukiriku. Yes. Kuko tu hakuwe kundu guothe thiini wa Kenya kuria kwega nigetha woya nduthi mwena wa Meru kamwira ingire mitambo-ini ya 92.1 rupone tu yes mega yes ona wewe hau na ni urathi gukuo ni nduthi kana ni ugathie handu rucio ni wega muno mumenyithie ati mieneyo ona guo no akorwo akiamukira mwago wa Njata FM tondu andu a Njata FM ni matu join thiini wa Mugithi live ni wega tumamenyithie ati ni twamwamukira na njira njega tugacokeria ngatho Mwangi Cuma ni uratigirira ati turaiguika thiini wa Njata FM tukwamba kuya ndumiriri cia wonjoria no tugicokereria Mugithi live ni gukorwo igithie na mbere.